thangke jung tinoti nanga kamu ne apa gay ekmatra bubakan letar tunggu bubakan lebih marah dah untuk bukso masih bubakan sara kono kokre tege salam tu mangko pada palke yang performa di sini dan bono-bono mulai nana itu sih kini bukan saja mengenai apa gan sama mengenai kita kiri yang bono koinai sen tabuhan hai desa kok kenaman tiga sen tanggal ini advisor komite ni member sini madam Momta Devarman koinai logi sing relayan faidi mungsa lama trikha chini tong male tong ko song tong nani phano chama sa ko song sanani phano o jadu rang sang nei jadu song thansa se unglanya nangai tabu kusuk le wa thi ba wa slok bucu nai di khapang ho wa chu nai de di pura sano hamzak nai de phu di pura sano khai hong nai de phu sie bi tong mano sie khai kha sie bi no ka suna tham tani khagla gumi hap kha orang jak som nai di sal kathang wa tok ti to gui ba thar kha o nai di abodati prasano hamzak na kalai kau nang wan suk ya de kau nang ba bi ya de o ta ku ro sa di nai de thai chu lo li le bu se le mamang BJP ko bai mamang o jadu miss call khai se sakire mana pu norok be sakire de mang khas lai gati bokhorai musa buslai lukoro gasu sugui salai bono nai de kusuk tui binai toling bai tokha ani totra bol khe tokha ani rasa mongor no pai kha joto no khulu ani totra